Leitung bup a Lai Siangtho sangsia hing a ci teng khempeuh le sang naupang hing a ci teng khempeuh Jesu min tawh kong thum hi. Limtak na ngai un. Sangsia khempeuh a khatna limtakin ah i puk loh nading, hell i tun loh nading ah limtak na hilh cian nuam ing. Limtakin na hilh takpi hiam, na hilh thei takpi hiam, Lai Siangtho na thei takpi hiam cih pen gen nuam ing. Ciamteh, Pasian nang sawl takpi hiam tua lai hilh ding ah. Ciamteh. Ciamteh. Na hilh tak a man kei le mi khempeuh nang tawh a vek a hell tung ding tak ciang a, Lai Siangtho sangsia teng khempeuh, sang naupang teng khempeuh thei un. Limtakin ah na tel nop uh om taktak leh line khak un. Limtakin ah hong gen cian ding hi. Kei tua dan a hilh thei ding Pasian thu hong pia hi. Maw, hong siang gen ding hi. Lai Siangtho tang khat sim masa ning. Mate 28, a neu 20. Tua ciangin note tungah ka hong gen thute khempeuh a zuih nadingun na hilh un. Ciamteh, a vekin hilh ding maw ka ve. Pawlpi, ei pawlpi upna cik hong hilhna le nang tawh na sang naupangte a vek va hell tung ding. Ciamteh. Mate 5, a neu 13 pan na 20na hi na, 20na sim deuh ning. Mate 5 neu 20. Tua ahih manin Pasian deihna bangin gamtat nading thu ah thukham hilh siate le Farisai mite sangin na cihtak zawk uh leh vantung ki-ukna sungah a om thei bek ding na hi uh hi. Jesu gen a ve maw. Amau pawlpi kem mah, Lai Siangtho sangsia sem mah, a yang a hell tung teitei maw ka ve. Mate 23, a neu 33na hell tung ta ve. Gul a bang mite, suan a khat mite aw, hell khuk tun nading thukhenna panin a suakta dingin bangci-in kilamen thei na hi uh hiam? Tua Lai Siangtho sangsiate le tua pawlpi kem siate i thu a mang teng khempeuh tawh amau tawh a vek a hell tung leuleu. A man lo siate ve, a man lo pawlpi kemte, a man lo sangsiate. Mate 23, a neu 15. Mihoih a kineih khem, no thukham hilh siate le Farisai mite in gimna na thuak ding uh hi. Note in mi khat nangawn na ngah zawh nading uh na hanciamna un leitung tuitung lum letin khual na zin uh a, na ngah sunte uh zong note zah nih a siahuai hell khuk tung ding mi na suah uh hi. Ciamteh. Tun hi takah sang naupangte in limtak ngaihsun. Na siapa pen, na sianu pen, dawimangpa mizat maw, Pasian mizat pen na theih nadingah foundation, Jesu Pasian hong sangsak ding. A man ahih leh Kha Siangtho Pasian hong sangsak ding. Pumpi nei mah hi ci ding. Pa Pasian om mah hi ci-a sang ding. Lai Siangtho sim nang kei, tua teng theih nop uh leh ka Facebook ah, YouTube ah a vekin ah Moses Pau keima min a kibang, Facebook min, YouTube min a kibang, limtakin en un. Tua takah Facebook zong ken fan bawl hi nawn lo, 5000 tungsiah company ten ah phal nawn lo tak ciang ken 5000 nei khin ta ka tak ciang a, hehpihna tawh mipi ten thei sem un. Nong fan a, aw kong cih kei na ka hi leh tua pen a kingah nawn lo hi lel hi. Bang hang hiam cih leh 5000 tungsiah lawm nei thei nawn lo. Company ten tua bangin ah kha tan ta, 5000 tungsiah kuamah in ah fan nei thei lo ding cih thu hi maw. Ahi hangin ah ken nang kong deih lohna hi lo, nang ken nong deih lohna hi lo, company te thuneihna ciang nang le kei mawhna om lo, hehpihna tawh kitel sem ding maw. Ok. Tun ka Lai Siangtho zawk ning. Ciamteh. Tua takah hong hilh takpi hia? Na pumpi na uk zawh kei a, na innkuan sung na uk zawh kei leh, na makaih zawh kei, mi etteh tak ding na, na makaih zawh kei leh, nang mi peuhmah hanthawn ken. Panmun nei vet ken, doctor na hi zongin ah, master na hi zongin ah, PhD na hi zongin ah, MDiv na hi zongin ah, mi hanthawn vet ken, teci zong pang vet ken ci-in ah na gen ngei hia? Ciamteh. Paunak pan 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 ning maw. Paunak Lai Siangtho a lian 21, a neu 3. Topa in biakpiakna sangin thuman thutang deihzaw hi. Mate a lian 15, a neu 9na sim deuh ning, a tomin ah biak ding bek kigen ahi ve. Ahi hanga biakna sungah tuate a masa na hi lo in ah, lasa a piakhiate na a masa na hi lo in ah, a man ka nuntakna a masa tua biakna ci. Mate lian 15 a neu 9. Mihingte bawltawm thukhamte Pasian thukham zahin mite tungah hilh uh ahih manin kei hong biak hangun a kimanna om lo hi, ci hi, ci-in a dawng hi. Jesu gen, kei gen lo. Ciamteh, biakinn tung maw tung lo cih khawng thupi masa hi nai lo. Ciamteh, na nuntakna khuavak a khuamial sungah, nang kia khan sungah, na vakna koikoi ah, mi zi khawng a hopihpih, mi pasal khawng hopihpih, Pasian thu a gen lai ngam lote a zang huk lua, su huk lua tak cianga amau a piangthak hi lo, na piangthak lo lam nong theisak nuam ka ve. Ciamteh. Mi khat tawh na kiho veve leh Pasian thu kikum hi ding e. Numei le pasal khawng bang a kisam loh teh kiko, kigengen, kihoho maw, na sisan sungah tua hukna latna bei thei lo. Guisei khamtheih bei thei lo pipi a, tua banga lungtang na neih pen a piangthak lo na ve maw. Tua takah tua sangsiate mah gen ding hi. Laisiangtho sangsiate mah gen ding hi. Na hilh ngei hia? Na pawlpi mite pawl lungtang i neih leh hell kitung hi ci khawng hilh ngei maw, hilh ngei lo? A Laisiangtho sim cio ning maw. Tampipi sim kei ning. A thupi mahmahte a puipui tawh sim ning maw. Galati a lian 5, bang hang sim ding ka teh kuamah sim nuam lo Laisiangtho tua hang. Galati a lian 5 a neu 20 pan sim ning maw. Upadi peuhmah a kibang, milim biakna, mibumna, kilangbawlna, kitotna, hazatna, hehna, huaihamna, kikhenna, pawltuam lungsim neihna, enna, zukhamna le biakna pawi-a zukhamna a kipan a dangdangte ahi hi. A beisa hunah ka hong gen kholhsa bangin, tampi gen kik khinta Paul in ah. Tu-in ka hong gen kik in ah, hih bangin a gamta mite pen Pasian ukna sungah om kha het lo ding hi, ciamteh. Amau pawl upna man kei bek ci ci. Tua a man lo pawlpite honkhia, pattah sipi ngam a nuntakna a pia na hih kei nak nak a gensia bek na le hell khuk sung tung ding, vangam tung thei lo. Tun John masa a lian 3 a neu 10na le 15na sim deuh ning maw. Bang hang teh hihte na hilh kei leh na Laisiangtho hilhna a mawkna hi lo. John masa a lian 3 a neu 10na le 15na. Hih pen Pasian ta le dawimangpa tate a kilamdanna ahi hi. A manin gamta loin a Khristian mipih a it lo mi peuhmah Pasian tate hi lo uh hi. Ciamteh. Khristian cih pen kua? Jesu pen kei honpa hi a cite Khristian. Tun 15na. A Khristian mipih a mudah mi peuhmah mithat hi a, mithatte in nuntak tawntungna a neih lohna thu na thei uh hi. Vantung gam tung lo cihna hi ve maw. James a lian 2 a neu 1 pan 30na sungah zong mi deidan, suaibulhte, sumneite, mihaute, mipilte, tuate tutphah hoih tak gualsak in ah pia, zahtakna pia, bangmah a nei lo, a zawngte, laitak nei lote pen a mu lo kinih, tua bangte na vek hell tung ding ci. Jesu gen, kei gen hi lo. Pa Za Hui gen, Pa Ta Kha Siang Lo gen, kei gen hi lo. James, Jakob a lian 2 a neu 1 pan 30 maw. Biakinn khawngah a giltui zia deuhdeuh, sumpi a guk man a giltui khawng, mipi na neihsa teng a guk man a giltuite khawng a mai a tu zahtakna pian a tut nading khawng bawlbawlsak, tuate tawh a vek ua hell tung ding ci. James a lian 2 a neu 1 pan 30. Ciamteh. Ciamteh. Laisiangtho sangsiate a limtak hilh ding hi. Na theih takpi Laisiangtho, tua kong gente na hilh ngei takpi hia? Ha? Nang hong kizahtak nading khiam na hilh leh nang dawi, Laisiangtho sang naupangte dawi a piang hi ding. Ciamteh. Pasian a zat ta na hilh ding na thei hia? Mi panmun tu khia ken, pawlpi mi gu ken ci khawng, pawlpi phuh dan khawng zong ut bangmah phuh lo ding. Pasian nang bang le nang pia hia? Ciamteh. Sawltak a lian 1 a neu 4 pan 8, Luka a lian 24 a neu 44 pan 49 sim. Vangliatna nei lo pen bangmah sem vet ken, kipan ken ci thu hi ve. Ciamteh, na nei takpi hia? Pawlpi kem dingte tangval ngak mu hi lo. Numei khat zong pa lo, pasal papi hi na, zi nei ta neite bek hi lai. Timote masa a lian 3 a neu 1 pan 13, Titus a lian 1 a neu 5 pan 14. Sim ni mit tawh hoih tak en. Sawltak a lian 6 a neu 1 pan 17 sim suak. Pawlpi upa teel dan te khawng. Sum hawm khia ding a kiteel a ve. Sum dong ding a kiteel hi lo. Ciamteh. Bang sum hawm khia ding? Nang Pasian mi zat taktak pawlpi kem na leh mite sum hong pia ziahziah ding na pawlpi ah. Tuate pen na pawlpi sungah mizawngte, lai a thei lo, sangkah zo lote huh ngiat ding, kahsak ding, a zawng lote tua pawlpi hang a nuamsa gilbah taka lungnop tak ihmu thei ding a ho, na inn bil ding ho, na antang ding, kha khat ai, kum khat ai, pawlpite na hih bang hu ei cia, amaute lungdam lua na biakinn a dim a mi pai ding tua ciang. Tua dan a hawm khia ding ci. A dong ding hi lo, ciamteh. Na thei takpi tua bang Laisiangtho Pasian kammalte na tel hia? Tua dan na hilh ngei takpi hia Laisiangtho sangsia? Ciamteh, kong deihsakna hi, mawk hilh ken, nang khuak zang ken, Laisiangtho bang lian hilh in. Ciamteh. Ken zong a man ka gen ken thuak ding, nang a man ka gen nang thuak ding. Ciamteh. Na suan na khak Topa samsia ding. Hih bang a thuman ka genna hang a Pasian a lungdam lua tak ciang a tun ka tate nih teihpan kata, scientist kata. Ciamteh. Ken ka pa a dam kei zong, ka pianna nu a dam kei zong, a man kei leh man kei ci a gen ding ka ve. Ciamteh. Ka ta zong ken dawn lo, ka zi zong dawn lo, a man kei leh man lo hi, khawl thu ngen. Laisiangtho sim en in, man lo hi tua pen. Hoih tak en boih, hoih tak en in, nunu. Man lo hi, hi ve, Lazarus a deih kei ve. Kei tua bang ka inn sung tua bang nungta ka ve. Ciamteh. Nang peuhmah dawng lo ding ka ve. Na man kei leh. Ka siapa, ka sianu kisai lo. Na siapa, na sianu kisai. A man kei leh ka muhmuhna. Man kei a ci ding a kizo Pasian biak kei tua ta leh. Okay? Kei ka man kei leh. Oh, man kei, ma se sorry a ci pah ding ka ve. Okay? Tua tak ciang a Lai Siangtho sang siate thupi mahmah. A man kan hilh le cin mi tampi takte vantung tung lian. A man kan hilh kei le hell tung khin lian, ciamteh. Ciamteh. Vangliatna nei kei le mawk hilh lo. Na sang na pakte vangliatna nei lopi Pasian na sem ken. Vangliatna nei lopi na lungah bangmah mah sem ken. Sang nong kah pen hoih hi ci hong hilh ngei. Na hilh ngei hia? Hong kihilh ngei hia? Sawltak lian 1, a neu 1 pan 4. A neu 4 pan 4. A neu 4 pan 8. Luka lian 24, a neu 44 pan 49. Tun tua vangliatna pen bang sim ding. Marka, Mark. Mi sim ken hun tawm. Mark a lian 16, a neu 17 pan 20. 17 na sim pak ning. A um mite tungah hih vangliatna limte kipia ding hi. Keimah hangin dawi hawlkhia thei ding uh a, pau dangte pau thei ding uh hi. Gul sawn gen a, gul a lawn hangin bangmah ci lo ding uh a, gutui a dawn hang bangmah ci lo ding uh hi. Cinate ci lo ding uh hi. Cinate tungah a khut uh nga ding uh a, cinate a dam ding hi. Pasian mizat na hi a, Pasian nasem ding na hi leh na sep ma nangawn a, nang tua vangliatna om ta ding. Mite a dam lo mi 10 bang pai leh thu na sa khat le nih peuhmah a tawm pen dam ding a lawi ve. Dawi hawlkhia ding a lawi ve. Mite um kei leh zong a um zawh a nang thu pia ding, amah um thei ding a tawm a tam. Tua dan a nei hiam cih Jesu gen kei gen. Jesu mah hi a pau pen kei hi lo. Kamsangte zong, sawltakte zong hi lo. Ciamteh. Lai Siangtho na theih nop tak leh Mangpaute, Kawlpaute, India paute sin ken la, Zopau tawh, tua i Tedim Lai Siangtho tawh khat na sin in. Lai lai ken khat. Sim ziau, a dang lai seh ken. Na lai leh na khawng zan ding bangmah thei lo ding, hai sam sem ding hi ziau. Khat sim cip ziau. Khatna nihna ah pau dang tawh na sin lo leh, Hebrew pau bek thu sin, dang sin vet ken. Kong sin, Mangpau tawh khat man kei, Kawlpau man kei, Latin pau, Greek pau khat man kei, tuate Pasian kuamah hopih kei. Amaute a copy a vek a copy hi. A sit na deih leh Hebrew pau sin, Hebrew lai tawh sin aw. Hebrew pau, Hebrew lai na sin nop kei leh Zomi hing, i Tedim mi hing, Zo hing, Chin hing na cih leh nang pau tawh, nang lai lian tawh sin zong khia, a dang khat zong man om tuan lo. Nang a man penpen, ciamteh. Tua zong ah a man zaw na deih leh Hebrew pau, a dang khempeuh. Hebrew lai, Greek lai, Latin lai, Mang lai sangin a, Kawl lai sangin a, Zo lai tawh man zaw cih pen zahzah gen ngam ka ve. Na um hia? Lai Siangtho na tel nop tak leh sang siang ci ken. Na pawlpi mite mah na sam in. Nang sim thei lo, ken sim thei lo ding. A luta gen ding, Pa, Ta, Kha Siangtho khatna gen masa ding, upna man le man lo gen ding, hell khuk sung tungte le tung lo dingte gen ding. Dawimangpa mizat, Pasian mizat gen ngiat ding. Dawimangpa vangliatna, Pasian vangliatna gen ngiat ding. Lai Siangtho nang le ken sim thei lo. Mipite simsak gen ding. Tua mun sang sim, tua mun sang sim. Limtak gen ding. Minute 5 ta i hun laih gen ding. Na ngap leh, a ngap penpen leitung buppi. Kua mi, kua mi, Zomi bek hi lo. Mangkang, Sene, Hebrew, kua Latin a kisai lo. Ko siang gen, a dang ken deih lo. Pasian thu, Lai Siangtho lian maw. Hell khuk sung tung ding maw tung lo ding, vangam tung ding maw tung lo ding. Dawimangpa mizat, Pasian mizat, dawimangpa vangliatna, Pasian vangliatna. Tua bangte, Pa, Ta, Kha Siangtho thu a tom kima limtak kikum ngiat ding, Lai Siangtho sim thei lo kuamah. A ngap peuhpeuh nong muh leh Pasian minthan nading kong gen hi, a hai pah hi lo. Pasian minthan nading no taktak leh, no leng sam in. Mipi mai-ah. Lai khawng kuamah khak se ken zum hoih lel. Tang khat khawng khak kih lut pul kei. Na ngap leh mipi mai-ah, na pawlpi mai-ah, na sam ngiat. Lai Siangtho ken pua ding, ken sim lo ding. Nang sim thei lo ding. Mipite sim. Hih mun sang sim aw, hih mun sang sim aw. Ken gen ding, nang gen ding. Ciamteh. Na ngap leh. Bang hang, mipite thuman thei ding. Oh, man takpi hi tak a. Hih man lo maw. Mipite tua tak pan a thuman thei ding. Na ut taktak leh maw. Nang na mawh, na mawh na huan khan lian. Oh, mawh a ngei. Ken na huan khan lian ding. Na ut leh. A hai gen thei lo. I mawh leh. Oh, man kei ngei, kei khial ngei, maisak o. Tua bang kampau nget ding. Okay? Na ngap leh. Bai. Doctor that sawm na ngah zong phamawh sak in. Ka ngap dan, Lai Siangtho ka gen a dang hi lo. Lai Siangtho a luta nget, a thuman gen nget ding. Ka ngap dan, ka cil phul ding, ut lua ka ve. Doctor 10,000 a ngahte kipawl, mi 10,000 kipawl bo. Ngap sinsen ding. Jesu min tawh thum ngiat ding. Ngap lua, lawp ngiat ding. Amen.